Vítima Cesaltina Soares Batista no Elésio Sarmento da Silva lamenta ho membru ida husi Unidade Polísia Marítima ho inisiál AF ne'ebé tiru iha Palapasu. Kazu tiru ne'e akontese sesta loron 2 fulan Agostu tinan ne'e, mais ou menus tuku 7 kalan oras Timor-Leste, hafoin konfrontu entre joven sira iha Palapasu, suku Motael, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, ne'ebé mak rezulta Elésio Sarmento da Silva hetan baku husi grupu joven sira to'o raan sai husi inus. Tanba ne'e vítima Elésio Sarmento da Silva husu ba líder másimu husi instituisaun atu prosesa membru polísia AF ne'ebé mak kaer armas hodi tiru ameasa iha fatin akontesimentu. Aleinde ne'e, Cesaltina Soares Batista nu'udar mós sasin hatete, iha akontesimentu ne'e nia uma mós hetan tuda husi grupu joven sira. Tanba ne'e nia lamenta tebes ho akontesimentu refere. Dia 2 kalan ne'ebé akontese, ha'u sai nu'udar vítima ida ba iha problema ne'e. Ami iha, ami tuur halimar. Depois de ami atu fahe malu ona. Ami fahe malu, ha'u iha portaun oin ne'e, husi grupu organizadu ida, grupu tun. Grupu tun envolve mós ba iha membru PNTL da AJF fahe. I depois sira to'o mai, sira langsung husu ida mak ne'e, entaun sira langsung akuza fíziku ba iha ha'u. Tuku iha momentu kalan liu ba ne'e, ha'u-nia foto mós sira sai hotu. Depois sira langsung sira akuza, halo ha'u mós baku ha'u raan sai maka'as ona. Entaun ha'u labele kontrola an. I depois polísia AJF fahe ne'e langsung husu, langsung hasai pistola dehan, "Agora mate, mate," langsung tiru, tiru dala tolu. Konsege bala musan ne'ebé ne'e ami hili hotu, tolu ne'e ami hili. Tiru ba loos ka? Tanba ha'u, nia dehan nia liafuan sai katak nia atu tiru mate. Ne'ebé ha'u mós hanesan la kontrola an, rona liafuan ne'e de'it. Nia fodak klet musan tarutu dala tolu. Ida-ne'e mak ha'u só, ha'u la lamenta ha'u-nia atitude ne'ebé mak nia hatudu ba iha ami hanesan joven. Ami joven ne'ebé mak agora sai vítima ba iha kazu ida-ne'e. Tanba sira mai ne'e mai ho grupu ne'ebé grupu organizadu. Ha'u iha akontesimentu ha'u iha ha'u-nia uma. La'ós ha'u halo problema. Komandu PNTL liuliu ba iha Ministériu Defeza katak atitude ne'ebé mak akontesimentu iha kalan ne'e, atitude ida ne'ebé mak la rekoñese katak ami joven. Nia uza fali arma sira ne'ebé la merese para atu hatudu ba iha ami joven. Ida-ne'e de'it mak ami la konkorda. Ne'e duni atu regulamentu ne'ebé ba iha PNTL rasik katak karik iha situasaun ida hanesan ne'e, sira mai para atu prevene atu atua situasaun, la'ós mai atu hamutuk halo organizadu para atu akuza fíziku fali ba iha ami joven sira. Ha'u lamenta ho hahalok hanesan ne'e. Ne'e hanesan hahalok ida ne'ebé ke la di'ak. Asaltu ema nia uma kalan boot, depois hatene katak ida-ne'e ema forsa ida nia uma. Veteranus ida nia uma. Ho razaun saida mak sira mai insulta kalan boot ne'e, asaltu kalan boot ne'e. Tuda uma, hakilar tan atu sunu uma. Ha'u pesoál, ha'u la lamenta ho hahalok hanesan ne'e. Ha'u husu ba iha kompetente ne'ebé maka halo konta ba iha kazu sira hanesan ne'e, se bele karik buka tuir autór sira ne'ebé mak momentu kalan envolve iha asidente ida-ne'e, iha dia 2 kalan iha akontesimentu ida-ne'e, se bele karik bele kaer hotu para hodi halo prosesu investigasaun ba sira. I ikusliu ha'u hakarak husu liuliu ba iha, husu boot ho haraik an ba komandu PNTL, se bele karik tau atensaun másimu ba iha hahalok sira-nia membrus sira ho hahalok ne'ebé mak hanesan horibainhira dia 2 kalan mai halo iha ne'e, mai tiru, hasai pistola, tiru, ameasa, ne'e hahalok ne'ebé ke la di'ak. Ita membrus polísia, ita nunka hatudu hahalok hanesan ne'e. Tanba nia mai ne'e, señór AJF fahe mai ho kondisaun lanu. Sira grupu tun mai ne'e ho kondisaun lanu hotu kedas. Ami hatene katak sira iha bar, iha leten, sira hemu lanu iha ne'ebá, sira mai organizadu mak mai. Antes ne'e, Aniceto dos Reis ho Tito Francisco Lobato konsidera sira-nia an nu'udar vítima, tanba hetan agresaun husi grupu joven sira, husi parte Elísio Sarmento da Silva, ne'ebé mak hela iha rezidénsia Cesaltina Soares Batista. Enkuantu Cesaltina Soares Batista no Elísio Sarmento da Silva sei hato'o keixa ne'e ba iha Eskuadra Vera Cruz, hodi loke prosesu investigasaun ba kazu ne'e. Napoleão Xavier, Tito Livio, GMN.